Selamat sore, anjay. Udah kayak Windah gua. Selamat sore teman-teman. Kembali lagi bersama aku. Anjir, so asik banget, udah lama nge-streaming. Kembali lagi. Aduh. Waktu itu berhenti streaming kira-kira apa ya? Dulu rajin banget gue liat, gue kalau misalkan lihat-lihat streaming mah. Mari kita upload thumbnail. Kita save. Terus kita share. Nah, saya share di Discord dulu pak. Ini sambil loading deh. Story continue. Kita lanjut. Tuh, itu apa lagi? Ngobak pak. Discord saya. Bentar ya. Oke. Mari kita ngabuburit sambil nonton orang berantem. Let's go. Lah, bentar. Kok tidak ada di channel saya streamingnya? Harusnya ada sih. Udah 5 menit yang lalu kali. Oh, no, bentar. Saya nggak bisa baca komen pak kalau misalkan nggak nonton streaming. Pipa kapan? Dah, ya Allah, pipa saya udah pipa 22 pak. Sekarang udah sekarang udah pipa 24 anjir. Sudah terlalu tua. Ini udah ya kemarin ya, The Squad. Sekarang kita lanjut ke The Club. Pipa saya sudah terlalu tua, cok. Saya baru kembali lagi streaming. Saya ada F1 sih. Udah lulus kah belum bro? Astaga, sebelum setelah itu. Dulu aja saya streaming tuh masih kelas 8, kelas 9. Tua banget sama gue. Oke. Kemarin si Fajar cabut ya. Setelah hampir dikalahkan. Dan mungkin sekarang kita akan ngajar si Fajar lagi. Let's go. Nih. If you're not on the list, you're not getting inside. Oh really? Bentar, umur kita berapa deh? 35 tahun, Pak. Private party. Come back tomorrow. Back off. Wait. I am John Wick. Randy mana Randy? Nah, dia akhir-akhir ini padahal komen loh di Discord, reply Discord. Nggak tahu mana nih.
Anda sepertinya ganti nick ya? Ganti nickname ya? Yeah? What do you want? Shaw, where can I find him? Guys, we got a problem here. Anjir, nice. Wah gila, ini cakep banget cok. Dari kemarin saya tidak berhenti memuji game ini. Anjir, dia pakai tongkat. Lo lihat fisiknya, lo lihat bro, sangat indah dilihatnya. Karena kan lo ngabuburit ngeliatin orang berantem. Waduh, gue bawa senjata nih sendiri. Sean, mana dia? Halo. Yang bawa gelas dulu tadi tuh. Maaf ya, itu cewek padahal cok. Gue gak mau menyakiti lu, tapi lu duluan menyakiti gue. Wih. Gila finishingnya sih. Ini mirip-mirip. Lu inget game Spider-Man kan? Yang tidak saya main-mainin sampai keluar Spider-Man 2. Anjir, sabar. No, sabar ya. Anjir, no. Baru main udah mati, cok. Astaga, baru main mati. Kayak mana nih? Oh, on timing. Oke. Berarti kalau misalkan kita ditimbuk, astaga, cok, 37 tahun maksudnya. Udah mau mati, cok. Udah setua ini. Sumpah ngeperinya tuh susah loh. Jujur ya, ngeperinya tuh susah. Ini siapa lagi nih? Halo. Strong sweep. Kita hajar. Sabar pak. Buset. Wih, sakit cok. Karat. Sabar. Anjir, mati lagi cok. Wih, kok mati lagi ya, astaga. Damage-nya nambah, health-nya berkurang. Astaga. Anjir lah, 40 tahun. Udah tua banget ini. Astagfirullahaladzim. Gledek. I'll get you first. Aduh, dual shock battery level low. Bentar, sabar. Saya cari casan dulu. Sabar, tempatnya sempit. Aduh, oh shit. Banyak banget. Lu gila kali ya. Ih.
Mati gua sumpah. Tuh kan. Susah banget, cok. Ini game. Ini susah banget. Gila. Kalau kita tua terus mati gimana ya? Ngulang dari awal gitu progresnya. Aku gak jago parry aja nih. Wih, sumpah dia tuh nggak sekali doang loh mukulnya loh. Health-nya nambahnya banyak ya. Elah. Ah, shit. Nggak ada senjata ya? Ada botol gitu. Ayo. Ah, elah, cok. Ah, apa sih yang salah ya? Kayak cara gue berantem salah deh. Ada yang lagi mabuk, cok. Anjir lah, darahku tinggal segini. Weh, ah matilah cok. Fuck, gimana anjir? Mending main bola ini kayak gini. 47 tahun sekalinya mati. Nggak bisa cok, kita pakai senjata aja. Mana tadi senjata kita? Pak. Nyisa darah dikit lagi ya. Nggak ada health. Kalau mati ini bukan ngulang. That's closed for tonight. We're closed for the night. Wah, anjir, jago cok dia. Aku nggak on timing dari tadi loh.
30 tahun, astaga, sekali nambah 5 sekarang. Put that down. Woi, nggak bisa di parry loh, astaga. No way. Come on, Shed, kick his ass. I got a shit ton of money riding on you. Wah, biarin aja. Biarin aja berantem dulu. Bakal ada yang mati nggak? Kalau ada yang mati, mana sih Shan? Shan yang mana sih? Allah, udah ada jenggotnya loh. Nggak akan mati nih ya sebelum gue turun. Loh, ini orang ngapain nih? Why the fuck are you only calling me back now? What happened? Get all the money safe. I'll be right there. Turun bro. What's going on here? Is this part of the fight or something? Come on, Ted. Don't just stand there looking at him. Come at me. Woi. Alah. Sabar dulu lah yang gede. Cok, 2 biji. Fuck, no. Ah, anjir lah. Sebanget gila. Woi. Gila, cok. This is madness. Anjir. Nah, kan ini kemana lagi? No, frame tadi. Terlalu sulit cok ini. Saya sudah lama tidak main PS. Shan, ini kah? You were not supposed to be part of tonight's group. Let me through. Don't want any trouble. You already found it. Oke. Wake up. Susah loh ngeperinya. Cok, aku harus ngeblok sampai kapan ini? Ngeperinya tuh susah. Nice. With this pass I can go directly to the burning. Nggak tahu lah the burning itu apa. Kayak aku harus banyak training ya.
Oh ini. Sabar cowok, nggak bisa balik. Udah nggak bisa lagi. Yang struktur aja. Oh, ini fighter-fighternya. This door are the 3 trials. Trials. Agility, dexterity, endurance. Oke, yuk. Kayak ngomongnya dikit tapi tiba-tiba berantem aja. Gue sih berharap story-nya juga bagus, bukan fisiknya doang yang bagus. Kenapa hitam nih, cok? Halo? Pak? Kenapa hitam nih? Kenapa tidak lanjut? No, bentar. Jangan bilang ngebug. Iya. No, jangan ngebug lah. Astagfirullah. Kenapa ini? Hey. Bisa di pause? No, bentar. Ini tuh nggak hitam ya? Ini tuh bisa digerakin, Pak. Hah? Ya udahlah dari tadi. Nih, bentar. Brightness-nya sih terkelihatan, Pak. Sumpah demi apapun. Di streaming juga gak kelihatan kan? Hitam kan? Loh, saya harus kayak gimana, Cok? Gue harus apa? Gitu. Astaga, saya nunggu sia-sia. Step forward. You're about to be tested. Oh shit.
Anjir. Woi, Any regrets now? Holy shit! Not so tough after all. Drop your weapon! Oh man! fokus dulu, fokus dulu. The winner becomes a king, and the loser. That's it. How many trials do I have left before one shot? 2 more challenges lay ahead. Dexterity and endurance. But I'm afraid you'll be too late for the final trial. You just talk too much. Nggak break. Loh, kok mati? Sepuluh tahun terakhir. Should have stayed down. Kok mati, cok? Alamak, ayolah. Dia nggak break loh. Makan tuh. Dia astaga. Nggak. Ini. Oh, bisa ke atas lewat sini tadi. Aku ajar semua di lorong ini, Cok. Harusnya wih. Sumpah, horor kali, Cok. Pick up your weapon. Pick up your weapon. Oh, ini. Come on! Show me what you got! Come on! Wait! Huh. Cepet ya kalau misalkan lawan tidak punya senjata. Satu tes lagi kah? Apa nih kanan gue? Apa bacanya, Cok? Artinya? Lu sama dia di clock gitu doang. Apa itu clock? Apa nih? Fire chest. Masih di lock.
Maksud kunci. Enggak, apa namanya, tujuan dari game ini gue harus ngapain gitu loh. End of the road for you. The trial is finished. The burning ceremony has begun. No outsider allowed. Gila, cok, susah banget anjir. Demi Allah, demi apapun. Sumpah susah kali. 65, 5 tahun lagi. 5 tahun lagi umur kita. Gimana nih? Lu gila ya. Nggak di finish lagi sama gue tadi. Let's end this. Yalah. Oh, kelar the club. Nah loh, itu kasihan. Apakah kita bakal berantem sama dia dulu? Ini kayaknya dicari orang terakhir ya, yang paling kuat yang menang. C4. My arms are yours. Oh, oh, apa tuh? Ini ada bercak tangannya gitu. I recognize that uniform. It represents a school for the weak and feeble. Ah, darahku tinggal segini. Komboku langsung mati, astaga. Ah. Udah abis ini nggak ada lagi. Woi, apa kuat banget ya? Udah cowok, nggak bisa ini, terlalu sulit. Nggak bisa dihit. Nggak bisa di. Ah udahlah. Wah ini kuat banget ya, gila, nggak bisa cok. Udahlah, 10 tahun terakhir nih. Yeah, should go back to training, of course. It's just too strong. Woi. Nggak bisa di parry ya itu ya? Parry di game. Wih, parry di game ini susah cok. Susah banget. Game over. Sudah. Astaga.
The places I remember. Oke, kita ulang lagi, bro. Forget about it. If you're not on the list, you're not getting inside. Padahal tinggal selangkah lagi kita lagi lawan Shan Private gitu. party, back off! We talk too much. Gila, gue lawan beginian aja berkurang darah gue. Yeah? What do you want? None of your business. Guys, we got a problem here. Nerves get the better of you? Fokus dulu guys. 35 tahun. Banyak loh di sini loh. Ini nih yang mati berkali-kali. What do you say? Can't keep up. Woi. Ribet nih. End it, please. Ini kita kesana tadi ya? Gimana kalau kita ke lewat? Oh bisa. Gimana kita ke pintu yang kanan coba ya? Nggak ada botol atau apa gitu buat lempar, nggak ada ya? Oh, ada nih. Nice. Oh, I see. Oke, ini shortcut bro. Oh, jadi gitu, Cok. Kita nggak perlu lawan yang mereka-mereka di sini. Karena kita udah punya keycard tadi. Oke. I see. Oh, bisa cepet gitu ya. Ternyata ada shortcutnya. Oke. Begitu ternyata. Oh, langsung ke sini. Oke, nice. Kita tidak perlu membuang waktu ya. About this door, the 3 trials. Then step through the door.
Oh, ini bukan gelap. Hampir lupa gua. Step forward. You're about to be tested. Oh shit. Kok dia nggak bisa IN? Wah, anjir. Put that down. Oh shit! Insane. Woi, gue dikebukin, cok. Maju dong yang itu. Aduh, bukan dia lagi. Not so tough after all. Be careful! Nice, makan tuh. Let's go, baby. Holy shit! He has a weapon! Oh, No freaking way! You shall not fear death. anjir. Wis, bisa loncat kayak gitu, bro, gua. Hihi. Mana lu sini lu? The winner becomes a king, and the loser a thief. Your master's mind is broken. He will drag you and all the others down into the abyss. Look around you. You don't look so different to me. If you didn't want to fight, why did you come this far? Pathetic. You could barely keep Jatuhnya dari tangga lagi lo kayak tadi lo, astaga. Oh, ininya tapi progresnya hilang semua, Pak, kalau udah mati. Astaga. Yang bener lu. Ya 36 gak apa-apa, nambah 1. It's okay. You impress me. It's okay, nambah 1 gak apa-apa. Oke, nggak apa ya, nambah 1. Jatuh tuh kan tertangga dia. Iya lagi ini. Nggak bisa diambil nih botol. Kali nggak bisa. Nggak bisa loh. Tuh. Pick up your weapon. Iya ini ya. Lupa Are you gua. fast enough? Come on, wake up! I lost my fucking weapon. Anjir, mati. Tadi nggak mati, Pak. Tadi nggak mati itu, Pak. Anaknya. Kenapa tiba-tiba mati? Should have stayed down. Lama-lama kesel juga gue main ginian ya. Pathetic. You could barely Gue apaan sih? Woi, jangan pojok gini, Cok.
Woi, apaan sih? Gila. Hah? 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 Susah banget. Alright, that was the last time. You disappoint me. Terus tidak bakat. Woi, gue udah pakai senjata gila, masa? Woi. She's stronger than me. Ya semuanya di sini lebih kuat daripada gue. Nggak dia doang gitu. Masih kekunci. End of the road for you. The trial is finished. Sebenarnya kuncinya tuh di parry, Cok. Kalau misalkan gue bisa parry dia, nah. Tuh, kayak gitu aman semua. Masalahnya timing buat parry-nya itu loh. Sulit. Yang susah sebenarnya itunya. Kalau misalkan gue bisa parry dia, nah, ada ini. Ulang lagi. Kita ambil tongkat di kanan berarti ya. My arms are yours. Leave. I recognize that uniform. It represents a school for the weak and feeble. Sabar Pak, sabar Pak, sabar Pak. Saya ambil tongkat dulu nih biar adil nih. Woi, gila Cok. Nggak dikasih gerak aku loh. Nggak bisa parry Cok, sumpah dia nggak bisa parry demi apapun. Hah. That was just a warm-up. Apaan sih, senjata gue gampang banget hilangnya. Kayak lari. Ih, gampang banget Cok, sumpah gue hilangnya senjata. Itu susah banget sih. Gue ngerti secara ya gimana cara namatin ini game ya. Enjoy these beatings. Wah.
Anjir. Nggak bakal menang aku, Cok, kalau kayak gitu. Mungkin kalau the hell, sulit banget. Lihat loh, dia nggak bisa di parry, woy. Nggak ke parry dari tadi. Anjir lah. Sabar ya. Baru ngambil tongkat. Gila, dia pinter loh abis. Astaga, baru ngambil. Ini susah, Cok. Game susah ini. Padahal difficulty-nya cuma medium, anjir. Kenapa sulit sekali? Nggak mukul-mukul nih dari tadi aku. Tuh, pasti kedahuluan dia, Cok. Kalau misalkan mukul. Cing. Susah banget. Dari 35 tahun sampai 53 di sini doang nih. Tadi. Gak kepukul-pukul dari tadi. Astaga. Dia kepukul juga nggak ngefek, Cok. Sumpah. Malah gampang banget lagi gue jatuhnya. Biarin. Nah, biarin aja. Sumpah, cara ngalahin ini tuh gimana sih? Ini lah kalah gila. Mati lagi gua. Cok. Sumpah. Marah. Apa sih, gimana sih cara nge-hit dia? Tuh, dia abis mukul langsung mundur. Gila, gimana dah? Gimana? 66 tahun. Woi, sumpah tongkat kita tuh gampang banget jatuhnya. Apa kita harus grinding lagi dari awal gitu? Cok. Tolong. Udah merah sih dia. Tolong. Anjir. Sabar. Kita
Makan tuh. Udah. Nice bro. Anjir, masih ngerokok gue yang udah mati berapa kali tuh masih ngerokok loh. Ih, goib cok. Tiba-tiba kebakar. Come on, gak kelar-kelar, gila. Mana tongkat gua? Thought he was unchallenged at that old bastard's school. Who are you? Have you not figured it out right now? Enough games. Let's put an end to this show. Lu pakai tongkat berapi, aku pakai tangan. Wah, gila, cok. Orang udah gila. Ih. Kemana lah aku ngelawannya ini? Udahlah kalah, Cok. Udahlah mati lah, Cok. Udahlah meninggal lah, Cok. Udahlah. Udahlah, Cok. Lu 73 tahun ini. Now I understand how you were able to defeat. Kayak mana ini ngelawannya? Nggak ke peri-peri dari tadi, coba ya. Perinya lepas, perinya pecah. Fuck, you know what? I'm done with this game. Gimana kalau kita main Witcher aja, Cok? Jangan beginian sulit sekali. Seperti saya harus grinding kalau main minion. We play for nothing. Astaga. Gimana cara orang kesana mati nih game ya? Udahlah, Cok. Capek aku. Ntar malam aja kita lanjut live streaming.